Muss wie en Diebig am Fernseher sei. Ja, hoffentlich kennen se en reparieren, weil en neier leit suns momentan vör net. Des sin die zwei Herren Elektriker. Grüß euch. Grüß Gott. Gut. Des is er. Der mag nimmer. Gestern Abend, mitten unterm Tatort, zzzt, hat's Pfeifen angefangen un sehen Sie. Wie hat er gemacht? Zzzt. Aha. Nein, nein, net pfft. Zzzt hat er gemacht. Zzzt hat er gemacht, meinst du? Ja, ja, bin ja net blöd. Ich hab's schon gehört. Zzzt. Ja, zzzt. Und aus war er. Zappenduster. Auweh. Auweh hört sich teuer an. Nein, nein, des kriegen mer schon hin. Nur is grad e bissel e ungünstige Zeit zum Fernsehrichten. Wieso? Gibt's keine Ersatzteile? Ja, aber es is 9:30 und da machen mir normalerweise halbe Brotzeit. Na, na, ihr seid grad gekommen, ihr werdet doch net gleich wieder abhauen zum Brotzeit machen. Nein, nein. Ja, da geht bloß der Seppi. Ich bleib schon da. Nix da, ihr repariert am Fernseh und ich richt euch e Brotzeit her. Wiener und Brezen hätt ich, wär des gerecht? Wiener Würstel? Für mich schon. Was meinst du, Meister? Ich mein, dass des an der Stromversorgung liegt. Nein, ich mein zwecks der Brotzeit. Warum? Hast du schon eine geholt? Nein, der holt jetzt keine Brotzeit. Ich hab gesagt, ich hab Wiener und Brezen. Wär des was? Und einen scharfen Senf. Einen mittelscharfen hab ich. Ja, geht auch. Ja, da sin mer aber froh. Gut, hätt mer des schon mal. Ja, na hätt mer des schon mal. Jetzt müssen mer sich halt bloß noch um den Fernseher kümmern, gell? Keine Panik, wegen dem sin mer ja da. Ah, geh, sag. Na, schauen mer einmal. Und? Ich mein, dass es an der Stromzufuhr liegt. Sag ich doch. Den werden mer mitnehmen müssen. Was? Wieso mitnehmen? Wie lang denn? Und wo soll ich dann Fußball anschauen? Und zum Trinken ein Bier? Mir selber kein Bier net trinken. Na, Limo. Nein, nein, bringen S' noch ein Bier. Nur weil mir kein Bier net trinken sollen, heißt des noch lang net, dass mer's net tun. Also zwei Bier. Nein, nix. Gar nix gibt's. Solang der Fernseher net hergericht is, gibt's gar nix. Gar nix. Net einmal ein Bier? Nix. Ja, eine Möglichkeit hätt mer noch. Aha. Tauschen mer mal des Kabel aus. Na also, geht ja wieder. Super. Die gleiche Gaudi wie vorher. Dankeschön. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.